khara charang na rage oja mutto jingkai na ban si pa ngore urubada nangbu thamoi sisu sakre nungsinakta secondary singna dedicate tawjari sayasi samlan nakimit e adu urubadadi ai không không kan handa na irang lagi ai ki bukning se lai ta han bi dare ni không la na tha boy asina ai ai bu nong si hai pa nataw kuding oiri aigi punsi ashigi hingbay mamal Sakrabadi adok tuna singla aigi tamoy ashibu nang naubidala Oy haurani aigi punsi se mamalay ta kong tat king wari